Hello, Mising réngam kumrígsudung, ngo Manam Smriti. Silo sopé gíla aipé mépodung, odokké nolu appíngé Mising TV sém kaalangka, Ainé Ainé film gíyépé so, odokké nolu kabeyépé, ngokké Miksi Sikur émnam film kosin recently ngo ika, édémsin upload tak, nolu appíngé kaalangka, édé film dém séko séko sulopé kamadaji, lomna lomna gígela, Mising TV dém subscribe toka, odokké lomdanna kaatoka. Takam Mising réngam ngo Firoz Pegu kumpasupodung, odokké ngo airupé mépodung, anupé Mising TV émnam OTT platform ko lalenna ngolu airupé mépodung. Kapilana sém Ronju Mili bí, odokké bí gajon arumé airupé mépomsula lalentak ngoluk Mising film industry sok légangé. Sé Mising TV OTT platform sé lenna ngolu airupé mépomsudung. Kapé émnamílo réngam nolu ngoluk cinema kídém kapé, amro talo tekpé lagimabong. Pumohiya, Agonmohiya, Ansido, moro motipé, duboi talal niyor niyorpé tekpé lagimabong. Odok légapé, nolu Play Store do gígela, nolu Mising TV dém lomdanna download toka, odokké agí agíké mobile do, ukum arang kangkanopé, agí ukum tetposugelam kapai. Sé OTT platform kídí sé, kobo ngoluk Mising réngam araso lenpanamai. Émpigela supak Ronju Mili netrittot lendung. Ngo aipé mépodung, odokké réngam appíngé Mising TV sém aya bilangka, ngokké aru Sirkali émnam cinema ko dung, Baba kaiké nolu comedy ém kabegé odo, Songkin Mibu émnam cinema kosin dung, odo Firoz kaiké Mibu rup dém kabegé nolu, Firoz kai bí ekdom kapai kampé inam sawo kosin dung, édém kapai, ayo kabilang réngama, Mising TV sém aya bilang. Sir. Mising TV sé lendang ngolu aipé mépodung, ngoluk cinema ina da upload latung, nolu odop ganggela kapai. Ngolu appíngé milila Mising film industry sém ngolu aru botta mopai, odok légapé ngolu Mising films, odokké Mising reality show ba jikunu series kídídém ngolu appíngé milila kapai, odok légangé supak Mising TV dém nolu download toka, odokké kaatoka, émna kumpaludung. Sa aipé.